ia outou vivii atu iā Ieova. Vivii atu ia outou o auauna a Ieova. Vivii atu ia i le suafa o Ieova. Ia faafetaia le suafa o Ieova, e amata mai nei lava a ia oo i le faavavau. Ia viia le suafa o Ieova, e afua mai le mea e alu ae ai le lā, e oo atu i le mea e goto ai. O le viiga lava lea i le Atua i lenei taeao, ma e tatau, ma e onomea ona tatou vivii ma tatou faafetaia ai pea le Atua i lou maleifua mai ma lou alafai mai i lenei taeao fou. Ia tatou faapea ifo, faafetai tele le Atua, auā o lea foi ua matou toe aulia mai lenei taeao fou. Fai mai lea o le saafi e le fai salamo i lenei taeao tatou te saafi faatasi ai, Ia viia le suafa o Ieova i le mea e alu ae ai le lā, e oo lava i le mea e goto ai le lā. Faamanuina lona suafa nei seia oo i le faavavau. O lenei taeao, e fiafia e faafeiloai atu i le tatou Ekalesia Aoao. Faafeiloai atu i le Komiti, i le Taitai Aoao, Pastor Willie ma le faletua ma le aiga. Faafeiloai atu i le Aao Tusitusi ma Sipau ma le faletua ma le aiga. Faafeiloai atu foi i le Teuoloa Pastor Tanuvasa ma le faletua ma le aiga. Faafeiloai atu i Taitai Matagaluega e fia i so o se atunuu o le galuega Aso Fitu Samoa Tutoatasi, susuga i faafeagaiga, aemaise foi o e mau tofi i totonu o le galuega Aso Fitu Samoa Tutoatasi i so o se Matagaluega aemaise foi le Komiti ma so o se Ekalesia. Ia, e le faagaloina o uo mamae ma i latou o lo o mafai ona fiafia tatou te fai tapuaiga faatasi i sauniga o leoleo taeao e pei ona tatou feagai ai ma tatou masani ai. Tatalo i le Atua i lenei taeao, ia faamanuia le Atua i lau faafofoga, ia faamanuia le Atua i lenei tapuaiga ma lenei sauniga. Ua i ai se viiga e tatalaina ai le tatou sauniga o le leoleo taeao. Le alofa o le Tama e pupula mai luga, A ua fai le fanau moni ma sulu i lalo nei. Ia mutele pea le sulu, ia malama i atunuu, o agaga uma atu, ia faaola ia i latou. O le pogisa ua tele, ua talili mai peau, o i ai ua fia ola i lena pupula mai. Ia mutele pea le sulu, ia malama i atunuu, o agaga uma atu, ia faaola ia i latou. O lo moli muititi, seia faapupula, faasino le taulaga, o i ai le faaola. Ia mutele pea le sulu, ia malama ai atunuu o agaga uma atu, ia faaola iai latou. Ia mutele pea le sulu, ia malama i atunuu o agaga uma atu, ia faaola iai latou. Ia faaola iai latou. Ia latou. O le a punou mai lou ao, o le a ou saunia tatalo mo le feau a le Atua. Lo matou Tama e o i le lagi, viia lou Suafa i lenei taeao. Faafetai le maleifua mai ma le alafai mai o lou nuu. Lea foi ua matou aulia ma matou vaaia le matagofie o lenei aso fou ua e faaopoopo i le soifua ma lo matou ola. A o lenei taeao, o lenei sauniga ma le tapuaiga, ia fafagaina, fafaga mai matou e ala i au Afioga, ia matou faalogo po o le a sou finagalo e taitaiina ai i matou i lenei aso fou. Avea ai au Afioga o le taiala e mafai ai ona matou manatunatu pea ma matou mafaufau pea i le taua ma le lelei o lau faaolataga ia te i matou. Faafetai tele le Atua i lou faafofoga mai. Amene. O le mau autu o le leoleo taeao i le Aso Gafua, le aso 15 o le masina o Iuni 2020, ua maua lea i le Teuteronome lona mataupu e 4 o lona fuaiupu e 40. O lenei, ia e tausiusi i ana Tulafono ma ana poloaiga ou te fai atu ai ia te oe i le aso nei, ina ia manuia ai oe ma au fanau, pe a mavae atu oe, ina ia e nofo tului ai i le laueleele ua foai mai ia te oe e Ieova lou Atua i aso uma lava. O le autu la ua faaautuina ai le leoleo taeao, ia e tausia Tulafono uma a Ieova e te manuia ai ma lau fanau. E lua la vaega pe a e tagatagai, e lua foi vaega o le a taumafai e tautalagia. O vaega taua ia e pei ona e faafofoga ma e silasila foi. O le tausiga o Tulafono ma Poloaiga a le Atua o le vaega muamua lea. O le vaega e lua e manuia faatasi ai ma fanau. O lona taua o le leoleo taeao po o le taua o vaega ia e lua, e mafai ona tatou maua faamanuiaga faatasi ma tatou fanau ina ua tatou tausia Tulafono ma Poloaiga a le Atua. E le o ni Tulafono ma ni Poloaiga a se Ekalesia. E le i aumai fua e le Atua ana Poloaiga ma ana Tulafono. O le finagalo o le Atua ia manuia ai tatou o Lana fanau. O le faamanuiaga ina ua tatou tausia poloaiga ma Tulafono a le Atua. So o se mea e iloa e Satani tatou te manuia ai, o le mea lena e attack po o le mea lena e matuā tau ai Satani ma faasagatau i ai Satani ia aua ne i tatou faia. E iloa e Satani e manuia i tatou i le tausiga o Tulafono ma Poloaiga a le Atua. Ona le manao lea o Satani tatou te tausia Tulafono ma tatou sita'i ai i poloaiga ia a le Atua. E lua ki tāua o le vaega muamua lea o le feau. O ki ia e lua e faigofie ai ona tatou tausia Tulafono ma poloaiga a le Atua. O le mea e fai e le fili, na te tuu i o tatou mafaufau po o mafaufau o tagata e faigata ona tausi Tulafono ma poloaiga a le Atua. Ona faatilotilo lea o tatou e Satani i le itu leaga, ona le mafai lea na tatou iloa atu le itu lelei, o le itu lena e manuia ai tatou. Ua faavaai tatou e Satani i le, i le faigata ona tausia poloaiga a le Atua, ona tatou le manuia ai lea. A o le feau a le Atua mo i tatou i le taeao lenei, o le a tatou vaai i se auala e faigofie ai na tatou tausi Tulafono ma poloaiga a le Atua tatou te manuia ai. O ki la ia e lua ua aumai e le Atua mo i tatou i le taeao lenei, e faigofie ai ona tatou tausia poloaiga ma Tulafono a le Atua. O le ki muamua o le alofa i le Atua. O le ki lona lua, o le fiafia i le Atua. O le ki muamua la, muamua le Ioane 4 lona fuaiupu e 19, o le alofa i le Atua. O i tatou ua tatou alolofa ia te Ia, auā na Ia muaʻi alofa mai ia te i tatou. E mafua ona tatou alofa i le Atua, ona o Ia ua muaʻi alofa mai ia te i tatou. E faapefea ona faatino le muaʻi alofa o le Atua na alofa mai ia te i tatou? E ala iā Iesu Keriso, le Alo o le Atua, na afio mai ma maliu ina ia togiolaina i tatou. Ona fai mai lea o Iesu, Afai tou te alofa mai ia te aʻu, ia outou tausi mai i aʻu poloaiga. Esoto lona mataupu e 20 fuaiupu e 6. A ou te alofa i afe o tupulaga, o e alofa mai ia te aʻu, ma tausi mai i aʻu poloaiga. O lou alofa i le Atua e te tausia ai poloaiga a le Atua. A o lou alofa lena ma lo tatou alofa lena i le Atua, e, e, e silafia ai ma iloa e le Atua, o i latou uma po o tupulaga uma o e alolofa atu ia te Ia. Muamua le Ioane 5 o lona fuaiupu e 3, Auā o lenei lava le alofa i le Atua, ia tatou tausi i ana poloaiga, e le mamafa foi ana poloaiga. Pei ona ou fai atu, o le mea e fai e Satani i mafaufau o tagata po o fanau a le Atua, e toto e Satani e faigata, e le mafai ona tatou tausia poloaiga a le Atua. A o le taeao lenei, ua toe faamanatu ai e le Atua ma toe aumai e le Atua Lana Afioga ia te i tatou. A ona e alofa i le Atua ma tausi ana poloaiga, na e malamalama lea ma e iloa, e le mamafa poloaiga a le Atua. O le ki lona lua, o le fiafia i le Atua. O le fiafia lena i le Atua e faigofie ai ona e tausia poloaiga a le Atua. Filipi o lona mataupu e 4, o lona fuaiupu e 4. Ia outou olioli i le Alii aua le aunoa. Ou te toe fai atu, ia outou olioli. O le olioli, o le fiafia e tupu i totonu o lou loto. E aisea e tupu ai le fiafia lea? E tupu le fiafia ona ua e iloa lou Atua. E pei ona e alofa ina ua muaʻi alofa mai le Atua ia te, ia te i tatou, o le alofa foi lena e tupu ai le olioli, e olioli ai e le aunoa. Fai mai lea o le aposetolo, Ou te toe fai atu, ia outou olioli i le Alii. E aoga le fiafia i le, i le fanau a le Atua, o le fiafia lena e mafai ai ona tatou tupu le olioli lena e tatou te tausia ai poloaiga a le Atua. Nehemia lona mataupu e 8 fuaiupu e 10, fai mai le vaega mulimuli o le fuaiupu lea e 10, Auā o le Aso Paia lenei lo tatou Alii. Aua ne i tigā foi outou, auā o le fiafia iā Ieova, o lo outou malosi lea. Lona uiga e taua le fiafia. Le fiafia lena o le ki e faigofie ai ona e tausia poloaiga a le Atua, a o le fiafia foi lena e tupu ai le malosi e auauna ma tumau ai le Atua. Muamua le Petero e 8, muamua le Petero muamua lona fuaiupu e 8. E le o iloa atu outou iā te ia, a ua alolofa iā te ia, e le o vaai atu nei foi iā te ia, a o loo faatuatua iā te ia. Tou te olioli ai ma le fiafia e lē matalatalaina, e silisili ese lava. O le fiafia i le Atua o le malosi lea. A o faamatalaga a le aposetolo o Peteru, o le ola faatuatua e tupu ai le fiafia lea e le mafai ona matalitalaina, e silisili ese lava. Aisea? O le faatuatua e le mafai ai, fai mai, e le o iloa atu e outou, a o lo o alolofa iā te ia, e le o vaai atu nei foi iā te ia, a o lo o faatuatua iā te ia. Mafuaaga na fai mai le aposetolo Paulo i le Ekalesia i Kalitia, Auā o le faatuatua matou te savavali ai, a e le o le tino mai o mea. Le faatuatua lena ma le talitonu lena atoatoa i le Atua, e mafai ai ona tupu le olioli ma le fiafia lena e iloa mai ai e tagata i o fofoga ma o tatou foliga, o fofoga o tagata e olioli ma fiafia i aso uma. Aisea? Ona ua afio Iesu Keriso i totonu ia te i tatou. Isaia lona mataupu e 29, o le fuaiupu e 19. O e tigaina e faatuputeleina lo latou fiafia iā Ieova. O tagata matitiva foi e olioli i latou i le paia o Isaraelu. Le soifuaga ma le olaga, e le solo lelei, ma e le tumau ai pea lona lelei ma lona matagofie. Ae a oo ona tatou maua le Atua ma Lana faaolataga, E le mafai e se mea ona aveesea le olioli ma le fiafia lena ia te i tatou. Fai mai, o e e tigaina e faatuputeleina lo latou fiafia iā Ieova. Aisea? A ona e ui i tiga, a ua, a ua e maua Keriso i totonu iā, ia te oe, e te ui i tiga, ae faatuputeleina e le Atua le fiafia i totonu ia te i tatou. A o na tatou ui i le mativa o le soifuaga lenei, fai mai o tagata matitiva foi e olioli i latou i le paia o Isaraelu. A o na faaui i tatou i le mativa o le soifuaga lenei ma le lē tagolima, a o le, a o le oa ma le tamaoaiga e ala iā Iesu Keriso, le oa taua lena ua faatumuina ai tatou i totonu o lou finagalo ma o tatou loto, o le oa taua lena e manao i ai le Atua. Mai o tagata matitiva foi, e olioli i latou i le paia o Isaraelu. O le vaega lona lua la o le feau, o le manuia lea e manuia faatasi ai ma fanau. O le manuia lena e maua, po o le faamanuiaga o le taui o le tausiga o Tulafono ma Poloaiga, e le gata e manuia ai oe, manuia ai au, manuia ai tatou, ma manuia faatasi ai ma fanau. Deuteronome lona mataupu e 12 o lona fuaiupu e 28. Ia e anaana mai ma e faalogo mai i nei upu uma ou te fai atu ai ia te oe, ina ia manuia ai oe ma au fanau, pe a mavae atu oe e oo i le faavavau, pe a e faia le mea lelei ma le tonu i luma o Ieova ma lou Atua. O le, o le Atua e ona le manuia. O le manuia lena o le Atua e manuia ai oe, manuia ai lau fanau, a o le manuia e oo i le faavavau i tagata e tausia poloaiga ma Tulafono a le Atua. Muamua le Tesalonia lona mataupu e 5 o le fuaiupu e 23. Ia atoatoa ona faapaiaina outou e le Atua lava e ona le manuia. Ia tausia lava lo outou agaga atoa uma, i le ma le loto atoa ma le tino, ia le matauleagaina i le afio mai o lo tatou Alii o Iesu Keriso. O le Atua e ona le manuia. Tuna e te silafia, e umi se taimi pe a ou faamatalaina ai ia te oe le tele o le faamatalaga a le Tusi Paia o le manuia o le Atua o lo o tusitusia i totonu o le Tusi Paia mo i latou o e tausia ana poloaiga ma ana Tulafono. O le a ou taumafai e faafaigofie mo i tatou i le taeao lenei i vaega ia e tolu o le, o le ola faapaiaina o le agaga, loto ma le tino, po o se isi faamatalaga e tuufaatasia ai o le manuia i le tausiga o poloaiga o le agaga, o poloaiga o loto ma poloaiga o le tino, lea e faamatala e le aposetolo i le Ekalesia i Korinito, fai mai, o le Atua e ona le manuia, ia faapaiaina lava lo outou agaga uma atoa ma le, ma le loto ma le tino, ia le matauleagaina i le afio mai o Iesu Keriso. O le poloaiga la o le agaga, o le tausiga o Tulafono e 10 a le Atua. O le usitai i Tulafono a le Atua, o le manuia lea o le mafaufau e aumai ai e le Atua i totonu ia te i tatou le filemu i o tatou loto. O le faamanuiaga o le loto fiafia ma le toafilemu o le mafaufau. O poloaiga o le loto, o poloaiga e maua ai faamanuiaga a le Atua i lau oa ma mea e te maua i ou lima, po o le tamaoaiga. E sue ai e le Atua, pe e te ava i le Atua i lau oa, pe e te manumanu foi i le oa. A e le talitonu la i le Atua ma e manumanu, te manao e tau atu ia te oe, ona pau lava lea o mea na i ou lima, ma e pau na o le manuia e te maua. Ae a e usitai i le Atua ma ave i le Atua lou loto e ala i lou usitai i faatonuga ma poloaiga ma Tulafono a le Atua, Fai mai lea o le faamatalaga a le Tusi o Malaki, Pe ou te le totoina pupuni o le lagi ma sasaa mai o le manuia e matuā silisili ona tele. O le manuia la lena o poloaiga o le loto, lea manao le Atua e sasaa ma faamanuia mai ia te i tatou ina ua tatou tausia poloaiga o le loto. O poloaiga o le tino, e mafua na tatou tausia, ua aumai e le Atua e maua ai i tatou le ola o le soifua maloloina. Te manao ia e iloa, e le o ni tulafono a se ekalesia, e le o ni tulafono a se lotu, o tulafono a le Atua, e iloa ai e le Atua a tatou faia e mo lo tatou lava lelei, E mo lo tatou lava manuia lea, o le ola manuia ma le ola soifua maloloina e ala i le tausiga o Tulafono a le Atua. Esoto lona mataupu e 15 lona fuaiupu e 26, Ua ia fetalai mai foi, Afai e te matuā faalogo i le leo o Ieova lou Atua, ma e fai le amiotonu i ona luma, ma e uaʻi mai ou taliga i ana poloaiga ma e tausi i ana sauniga uma lava, ou te lē tuuina atu iā te oe se tasi o ia maʻi na ou tuuina atu iā ʻAikupito, auā o aʻu o Ieova le na te faamaloloina oe. O le meaalofa e ala i le tausiga o poloaiga o le tino ua aumai e le Atua ina ia tatou ola ma tatou manuia ai, atoa ma tatou fanau. A maua sou avanoa ona e faitau lea i le tusi o Teuteronome lona mataupu e 28, o lo o faamatala ai e le Atua o le manuia, o le manuia, o le manuia, o le manuia o le tagata na te tausia ma faalogo ma usitai i poloaiga a le Atua. Ae i le tusi o Kenese o lona mataupu muamua le fuaiupu e 28, ua faamanuia foi e le Atua ia te i laua. Fai mai lea o le faamanuiaga a le Atua ia fanafanau ma ia uluola ma ia pule i mea uma i manu vaefa ma i'a o le sami po o le foafoaga a le Atua. A o le faamanuiaga lena na avatu e le Atua, na aveeseina ona ua le usitai le tagata i le Atua, ina ua le tausi e le tagata le poloaiga na tuuina atu i ai e le Atua. Ae oo mai le tusi o Kenese o lona mataupu e 26 i le talaaga o le tagata lea o Aperamo, Fai mai le Kenese 26 o lona fuaiupu e 5, Auā na faalogo Aperamo i au upu, ma au sauniga, ma au poloaiga, ma au faatonuga, ma au tulafono. I le Kenese la e 12 o lona fuaiupu e 2, ona faamanuia lea o le Atua iā Aperamo, fai mai le faamanuiaga a le Atua, Ou te matuā faamanuia iā te oe, ou te matuā faamamaluina oe, e matuā manuia oe. O le manuia lena, lea na manao le Atua e avatu i Etena, a na aveese e le Atua ina ua le faalogo le tagata, a o le manuia lena lea o lo o saili mai ai pea le Atua mo ona tagata ma lana fanau. E finagalo le Atua ia tatou maua ana faamanuiaga ia. E le gata i faamanuiaga ia i le agaga, o le loto, ae atoa foi ma le tino. Fai mai lea o le faamatalaga a le Atua, Auā o au o Ieova, le na te faamaloloina oe. E i ai le faamanuiaga sili ou te manao e faaiu ai le feau o le taeao lenei. Ioane 17 o lona fuaiupu e 22, O le manuia foi ua e foai mai ia te au, ua ou foai atu ia te i latou, ina ia tasi o i latou, faapei o i taua ua tasi. O le manuia i le ola e faavavau. O le manuia lena lea e fetalai Iesu fai mai, O le manuia ua e foai mai ia te au, ua ou foai atu ia te i latou, o le manuia o le ola e faavavau, le manuia lena na mafua ai na afio mai Iesu i le lalolagi, ma maliu ina ia e maua ma tatou maua o le ola e faavavau. Lea la, e manao le ia Iesu Keriso ina ia faamanuia ai Lana Ekalesia. E le o le lalolagi lenei so tatou nofoaga tumau. O le lalolagi lenei e mavae, a ua aumai e le Atua le manuia sili lea i le ola e faavavau. Lona uiga e manao le Atua ina ia tatou manuia i le lalolagi, ae a oo foi ina mavae pe faaumaina e le Atua le taimi o le paneta lenei, ua saunia e le Atua le ola e faavavau, o le ola lena e mafuta faatasi ai lana Ekalesia, ia po o tagata o le Atua ma le Atua ma lona Alo Iesu Keriso. I le aso ma le taeao e afio mai ai Iesu, tatou te i ai faatasi ma Ia i lena faamoemoe i le ola e faavavau. Pe afai tatou te usiusitai i Tulafono ma poloaiga a le Atua e pei ona tuuina mai ia te i tatou. Pei ona ou fai atu, tatou te lē tausia ina ia faaolaina ai tatou, ua uma ona faaolaina tatou i le maliu o Iesu Keriso. Ae mafua ona tatou tausia e faailoa ai ua uma ona faaolaina i tatou. Ma tau atu ai i le Atua lo tatou alofa ia te Ia, auā o Ia na muaʻi alofa mai ma ofoina mai Lona Alo ina ia togiolaina ai tatou. O le faamoemoe lena o le fanau a le Atua, o le faamoemoe lena o oe ma aʻu, ma le faamanuiaga lena lea e manao le Atua e faailoa mai pea ina ia mavae atu lenei soifuaga, oo mai pe oo mai le maliu, le malaga a le maliu ma le oti, a o lo o tumau ma teuina lena faamoemoe ia te i tatou, e oo lava i le taeao e afio mai ai lo tatou Alii o Iesu Keriso ma tatou mafuta faatasi ai ma Ia i le lagi ma le ola e faavavau. Faamanuia le Atua i lau faafofoga i le feau lenei taeao ma le tatalo a le meafaigaluega, ia matuā faalautele e le Atua ma ia faamanatu pea ia te i tatou o le Atua o lo o tatou auauna i ai, o le Atua o manuia, pe a oo na tatou tausi le feagaiga, ua uma ona tatou osi feagaiga ma Ia i luga i Kalevario i le maliu o Lona Alo Iesu Keriso. Faamanuia le Atua i lenei aso i fuafuaga ma tiute ona o le Suafa o Iesu Keriso. Amene. O le a ou faaiuina le tatou tatalo. Lo matou Tama e o le lagi, avea lava lau Afioga e taitai ai foi i matou lenei aso. Matou te savavali, matou te galulue i tiute, aemaise o matou faiva alofinima, ae matou te iloa o lo o i ai le manuia e faapea ona tulimuliauina ai matou. Faamanuia Tama i lau galuega aoao, taitai mai le lagi ma faamanuia le Atua mai lava i lau auauna taitai e oo lava i se toe tagata i totonu o lenei galuega. Avea lava le Atua le feau lenei taeao e faalaeiauina ai matou, faamanatu ai le Atua ua lata le taeao e te afio mai ai, ma tatou nofo tupu faatasi ai ma oe i lena nuu ua uma ona e saunia. Viia lou suafa i lenei taeao. Viia lou suafa e faavavau, e faavavau lava. Amene. Mama e mama o tua le satalo ata o le tina ma le ma. Lalo mai le alofa.